Pentingkan mangkin puase wah kanak tao gawe. Kemudian sembahyang wah kanak tao gawe. Apalagi naq tao besedekah. Sedekahan ni naraq isiq besedekah. Nah, berembe tata tomboq mangkin? Berembe tata tembel? Berembe tata tampel? Wa raqqaqal baqi bidzikri, adeq tetambel, tembel, tutup kekurangan-kekurangan idup dalem umur tiang pelungguh, saq wah entan mampu lueq entan sembahyang, lueq entan puase, bidzikri. Silaq, inaq, ibu, bapuq, lueq-lueq tadzikrullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nggih, dengan toaq tiang, papuq baloq, paman bibi, kariq kakaq yang tiang hormati dan cintai. Alhamdulillah wa syukrulillah. Masih tiang pelungguh tican keistiqomahan insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu muzakarah masalah agama, berembe entan adeq side dekat rapet kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, iliq taoq saq mulie, iliq taoq saq paling tecintai insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi taoq saq paling tecintai insya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah perkumpulan tiang pelungguh malem niki, yaitu masjid. Ye taoq saq paling tecintai insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan keberkahan, keistiqomahan, senang, bahagie tiang pelungguh hadir iliq dalam majlis taklim, iliq dalam majlis muzakarah, ye sebab tiang pelungguh tican keberkahan iliq bulan Rajab, tican keberkahan iliq bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan tiang pelungguh terezekian bedait kance bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan dengan sebab bacaan salawat Imam Juwaini, itu pengadeq-ngadeq gurun tiang pelungguh, mudah-mudahan ye sebab tiang pelungguh mauq keberkahan beliau, keberkahan irup beliau, keberkahan umur beliau, keberkahan ilmu beliau, tulak juk tiang pelungguh, terlebih-lebih eraq tiang pelungguh mauq pertolongan, syafaat dari baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nggih, dengan toaq, papuq baloq, paman bibi, kariq kakaq yang tiang hormati dan cintai, untuk menyingkat waktu, lanjutan basen Imam Ibnu Athaillah iliq dalam kitab Tajul Arus. Napi lanjutan? Ila an qal, kafa bika jahlan. Cukuplah bagi tiang pelungguh kebodohan. Jari dengan bungul irup iliq bawon dunie, iza ra'aita man yasbahu mahmuman. Berarti termasuk dengan bodoh, bungul tiang pelungguh lamun terminan diriq iliq waktu kelemaq, wataq mulai gelisah, ibu-ibu. Wataq mulai susah, wataq mulai peneng. Napi siq taq peneng? Li ajli rizki. Peneng susah isiq rezeki. Lamun tiang pelungguh peneng susah, sedih isiq masalah rezeki, fa'lam annahu ba'idun minallahi ta'ala. Berarti tiang pelungguh termasuk dengan saq masih jaoq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah jaoq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk dengan bungul. Irup leq baun dunie. Napi sebab tiang pelungguh jaoq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih terekeng jari dengan saq jaoq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gare-gare masih susah leq dalam masalah rezeki. Silaq Ibu, Bapak, kelemaq-lemaq watak penang wah isiq masalah rezeki doang. Napi kelaq ini? Napi ape istilah nyampah nani penang? Nah, berarti ye tande ciri-ciri masih jaoq leq Allah. Berarti ndeq teman rapet leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun masih girang gelisah, susah leq dalam masalah rezeki, terlebih-lebih atuan kelaq. Fa innahu law qala laka makhlukun. Misal, lamun araq sopoq dengan beruni ngeraos juk tiang pelungguh, napi unin juk ite? La tasytaghil ghadan bisababin. Dendeq sibuk wah lalo ngantor leq marung. Paman Iwan, dendeq mah begawean. Imam jari kalim laguq momot waktu baling tong tinduq. Wa ana a'tika khamsata darahim. Akebim 10 jute. Akebim 10 jute. Dendeq begawean, momot wah, dendeq juk kantor lurah. Dendeq boyaq-boyaq KK warge. Momot wah tu kebim wah 10 jute. Ni tanpa sebab. Wasaqta bihi, kemudian paman kaling aku percaye. Wa huwa makhlukun fakirun, sedangkan saq beruni ngeraos baruq nike dengan saq pakir, dengan saq jeleng. Artin timaq sugih, timaq beduit dunie, laguq masih nike ndeqman tao kalahan kekayaannya Allah. Afama takfi bil ghaniyil karim? Apakah tiang pelungguh ndeq taiq cukup isiq Maha Kaya, Maha Mulia, Maha Pemurah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pemberi rezeki, yaitu Allah? Alladzi dhamana laka rizqaka ma'a ajzika. Saq wah jari tanggung, saq wah jari tanggung rezekin tiang pelungguh irup leq baun dunie. Ni baruq manusie, misal bupati kene meno, atau Jokowi. Dendeq mah begawean, hanya lalo ngantor. Dendeq lalo juk bangket, akebim sejute sejelo. Ndeq 600 sebulan. PKH araq 600 sebulan. Sejute kebim sejelo ni Pak Jokowi. Nike Pak Jokowi kan makhlukun fakirun. Atau sai saq jari bupati, gubernur. Si A, juragan tanaq, macem taon piaq cabang, toko, hotel. Dendeq lalo begawean nani. Nike kan makhluk saq fakir. Ndeqman tao kalahan kekayaannya Allah. Sugihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari doman, ie jari tanggung rezekin tiang pelungguh selame irup leq baun dunie. Yang pun sebenar dengan toaq, bebaloq, paman bibi, kari kakaq yang tiang hormati dan cintai, ie sebenar milik latih diriq. Adeq dene girang susah leq perkare rezeki. Sehingge lamun tuah susah leq perkare rezeki, jaq ie tande masih jaoq leq Allah Subhanahu. Nah, mangkin taon diriq nggih. Berarti kade tepikiran diriq mangkin dengan toaq, bebaloq, paman bibi. Apakah ie rapet atau ie jaoq kance Allah? Allah. Kemudian, annaka turidul jadda, walakin la tusa'idukal qawi, fa'mal ala qadri halika. Apabile tiang pelungguh wah ndeq te mampu maliq semanget leq dalem beribadah, arti maraq tambah bapaq inaq tuaq nggih, andueq laloq entan sembahyang, sakit tekin, sakit jengkul, sakit tekin, sakit jengkul. An puase maliq wah tedait isiq penyakit emah. Wah tedait wah isiq penyakit becat lemes. Wah umur wah 50. Saq hadir mangkin araq wah berumur 50 taun, araq wah berumur 60 taun, bahkan araq wah berumur 70 taun. Nah, berembe entan mangkin puase wah engkah naq tao gaweq. Kemudian sembahyang wah engkah naq tao gaweq. Apalagi naq tao besedekah. At sedekahan ndeq araq isiq besedekah. Nah, berembe entan tetomboq on mangkin. Berembe entan tetembel. Berembe entan tetampel. Wa raqqa qalbaki bidzikri, adeq tetambel, tembel, tutup kekurangan-kekurangan leq dalem umur tiang pelungguh, saq wah engkahan mampu lueq entan sembahyang, lueq entan puase, bidzikri. Silaq naq ibu bapaq, lueq-lueq tadzikrullah. Ie entan tetembel kekurangan-kekurangan leq dalem ibadah. Fa innahu la syai'a ashal minhu. Soal saq aran zikrullah nggih, istighfar, sholawat, tasbih, kemudian ucapan kalimat la ilaha illallah, ie paling modoq, ie paling gampang, ie paling murah. Yumkinuka fil qiyami wal qu'udi wal maradi wal ittija. Soal saq aran zikir nggih, saq aran sholawat, saq aran tasbih, bace tasbih, mungkin dengan-dengan toaq saq wah engkahan lueq entan sembahyang, wah engkah naq mampu maliq lueq entan puase. Tao tegaweq dalem keadaan sambil-sambil nganjeng. Wal qu'udi, sambil-sambil toko. Wal maradi, dalem keadaan sakit masih tao te masih inget Allah. Tao te masih ucapan kalimat la ilaha illallah. Tao te masih ucapan kalimat astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tao te masih ucapan timaq dalem keadaan sakit, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wal ittija, kemudian tao masih dalem keadaan berbaring. Tao te zikrullah dalem keadaan tindoq. Yang pun basen Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari, fa innahu la syai'a ashal minhu. Ndeq araq paling modoq, ndeq araq paling murah, ndeq araq paling gampang, ndeq araq paling mesaq kecuali zikrullah. Ni bagi inaq-inaq, bapaq, tuaq, sai, papuq, saq wah ndeq naq mampu maliq lueq entan puase, ndeq naq mampu maliq lueq entan sembahyang. Yang pun silaq atambel kekurangan-kekurangan dalem ibadah dengan memperbanyak zikrullah. Terlebih-lebih mangkin adalah syahrullah, yaitu bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu bulan Rajab. Silaq lueq-lueq tata ucapan kalimat Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Lueq-lueq tata ucapan kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Terlebih-lebih sai-sai ibu-ibu saq masih tedait isiq bulan, masih tedait isiq temui, yang pun perbanyak bace tasbih, inaq-inaq sai papuq. Yang pun leq dalem hadis, wa a'malun nisa, basen Nabi. Amalan dengan nine adalah at-tasbihu, yaitu memperbanyak membaca tasbih, papuq. Sambil-sambil tokol, sambil-sambil begelaq, sambil-sambil jalan-jalan, kelemaq-lemaq boyaq tengkung, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, ye siq taq tembel, ye siq taq tampel kekurangan-kekurangan iliq dalam ibadah tiang pelungguh. Yang pun ye murah agama. Ndeq tao lueq ntan puase leq bulan Rajab, lueq-lueq ntan zikrullah. Ndeq taq mampu lueq-lueq ntan taq sembahyang, itu tambelan, tembelan isiq memperbanyak zikrul. Fahadhihi ashalul ibadat. Yang pun saran zikrullah nike adalah paling murah ibadah di antara ibadah-ibadah saq araq iliq dalam syariat agama, silaq aneh, Ibu. Mbe paling gampang? Laguq dene anu, berpendapat, dene berpikiran, nggih, berpendapat, menujak paling solahan ibadah, paling murah ibadah zikrullah. Dene meno sembahyang, salah. Artinya siq taq tembel kekurangan-kekurangan, laun kan sembahyang fardu, pasti naraq taon cacat. Pasti naraq taon sede. Puase wajib, puase Ramadan. Kemudian inaq-inaq sai papuq saq ndeqman kadaq Ramadan sawiq silaq. Iliq dalam kadaq puase Ramadan pasti naraq taon kurang. Pasti taon naraq cacat. Nah, napi siq taq tembel, napi siq taq pemulus adin sempurne adalah zikrullah. Saran zikrullah no ye lueq. Bace tasbih termasuk zikrullah. Kemudian bace kalimat la ilaha illallah termasuk zikrullah. Ad bace kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar termasuk zikrullah. Ad berselawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih termasuk tiang pelungguh dekat inget juk Allah Subhanahu wa taala. Wa hiya allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha, yang pun Nabi tiang pelungguh bebase di dalam ibadah saq paling murah, ibadah saq paling gampang, saq paling modoh, yaitu zikrullah. Iliq dalam hadis beliau, "Wal yakun lisanuka rutban bi zikrillah." Jadikanlah lisan lidah tiang pelungguh adit tetep basaq dengan menyebut nama Allah. Daripade taq ngompat, daripade taq pelengiq batur, daripade taq saling iur saq ndiq-ndiq, daripade taq saling peteriq, terlebih-lebih zaman mangkin kan zaman lato-lato, dengan saling peretaq mangkin, dengan saling peteriq, dengan saling hina, dengan saling caci maki, dengan saling pelem, daripade teguneang lisan iliq sesuatu saq ndeq naraq faedah, saq ndeq naraq manfaat, silaq at lueq-lueq entat zikrullah. Wa ayyu du'ain au zikrin ashal alaika. Yang pun napi-napi doe. Doe enggak anu tapal, misal, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ye doang bace. Kemudian zikrin, napi-napi, wa ayyu zikrin, zikir napi-napi, alhamdulillah, tiang pelungguh taq sampun tesusunan. Sampun tepiaqan amalan. Isiq datoq nike muhajirin, yaitu amalan ijtima. Nike pengadiq-ngadiq iliq guru tiang pelungguh. Tentu bedoe rahasie saq sanget beleq, hikmah saq sanget beleq. Laguq ni teman naq dait amalan silaq terus. Dan alhamdulillah, setiap majelis taklim mangkin ie doang tebace. Araq bace malem Rebo, araq bace malem Sabtu, araq bace malem Senin, araq bace malem Selase. Yang pun tiap malem wirid ijtima nike tebace, ndeq naraq taon kosong. Terlebih-lebih iliq kawasan Praye. Ie pul tiap malem terus nyambung jari. Yang pun tentu araq rahasie saq ndeqman tiang pelungguh ketaoq. Lamun tuah tetep jagaq agi pengadeq-ngadeq datoq niki, insyaallah at selamet iliq fitnah akhir zaman. At selamet iliq segale macem bentuk mara bahaya. Yang pun tersusun ijtimak niki berembe ntan tawassul jok guru-guru beliau, kemudian berembe ntan tebukaq isiq zikrullah, yaitu memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, barulah bace salawat. Setelah bace salawat, langsung tawassul kemudian jok Sayyid pengarang qasidah Ya Arhamar Rahim, Al Habib Abdullah bin Husain bin Thohir. Kemudian setelah itu tawassul jok Imam Ali Zainal Abidin, itu dengan qasidah Bihaqqillah Rijalallah. Yang pun silaq dengan doa nike wah jari amalan ijtimak nike termasuk jari penembel, jari tambal ibadah-ibadah tiang pelungguh, baik dalam sembahyang maupun dalam puase, saq araq cacat dan saq araq ndeqman sempurne. Yang pun araq sebagian iliq dalam majelis taklim, bali ke bali, tetep bilang malem, sekali seminggu paling ndeq, bali ke bali, kemudian araq masjid setiap sekali seminggu. Yang pun mulai malam Ahad, malam Senin, malam Selase, malam Rebo, malam Kemis, malam Jumat, malam Sabtu, selapuq nike setiap malam nin wah petoq. Ini terlebih-lebih khusus kawasan Kota Praya. Tetep nyambung. Misal Gelondong taoq, berarti malam Rebo, lemaq tu pasti niliq malam Kemis, terus nyambung jari. Dan insya Allah, gubuk daerah tiang pelungguh at selamet iliq segale macem bentuk balaq, wabah, kemudian mara bahaya saq tepentun, insya Allah Subhanahu. Terlebih-lebih tiang pelungguh mangkin irup iliq akhir, ye sita bentengan ngediq mangkin. Amalan ijtimak pengadeq-ngadeq datoq nike Muhajirin. Fawaziba alaihi, nike adeq tao tertipaq iliq dalam umur. Adeq piaq jadwal, oh kelemaq tokaq zikir, oh kebian tokaq bace istighfar, oh pas kaq sambil nyapu kelemaq jaq ie tokaq bace tasbih, nini inaq. Ha, wazaba alaihi, nike jari tertib, laziman diriq. Fa in madadahu minallahi azza wa jalla fima dzakartahu. Nenapi ya tebeng niki insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dengan saq tetep inget, bagi dengan saq sebut, illa bibirrihi, kecuali kebaikan tebeng insya Allah Subhanahu wa ma a'radta anhu illa bisukutihi wa qahrihi. Yang pun dengan-dengan saq tinggalan, dengan-dengan saq berpaling dari zikrullah nike ndeq naraq lain karena kesombongan. Napi sebab dengan ndeq mele zikrullah? Napi sebab dengan ndeq mele inget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele bace salawat, ndeq mele bace tasbih? Gara-gara kesombongan dan keangkuhan. Fa'mal wajtahid, maka beramal dan bersungguh-sungguhlah di dalam zikrullah, di dalam inget juk Allah Subhanahu. Fal ghaflatu fil amali, lali tiang pelungguh mele dalam beramal, sembahyang laguq lali, bace tasbih laguq, bepuase laguq, hadir teleq majelis ilmu laguq lali. Napi kene dengan hadir di dalam majelis ilmu laguq lali? Tukul aja tukul, Bapak. Laguq pikiran aja tukang tuh. Nah, niku termasuk dengan ghaflah. Laguq khairun, masih lebih solah minal ghaflati anhu, daripada tinggalan amalan sama sekali. Sembahyang baris dua menghayal. Masih solah dengan sembahyang, masih solahan dengan timana bertasbih, masih dalam keadaan lali, baca selawat masih dalam keadaan lali, baca Al-Quran masih dalam keadaan lali, daripada dengan tinggalan amalan sama sekali. Mun tinggalan amalan sama sekali. Ie pun silaq dengan toaq, papuq baloq, paman bibiq, kali kakaq tiang-tiang hormati dan cintai. Ie pun syariat saq tejauq isiq baginda besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah syariat saq gampang, syariat saq murah. Ie pun dendeq berkecil hati, dendeq kecewa. Ini naq sembahyang baruq teterima. Ini naq puase Senin Kemis leq bulan Rajab teterima. Ini naq puase tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Rajab teterima. Dendeq berputus asa, araq isiq tambel. Araq isiq tembel. Araq isiq tutup, yaitu dengan zikrullah. Ie pun tesunatan tiang pelungguh setelah sembahyang lime waktu, adeq tokol juluq beristighfar, bace tasbih, tahmid, kemudian takbir nike, kemudian istighfar telu kali, bare biase tetenaq kebiasaan tiang pelungguh meleq majelis taklim, astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Nah, berarti zikir setelah sembahyang no, ie jari tembel, ie jari tambel sembahyang-sembahyang saq lueq laloq taon, saq masih lueq taon cacat, masih lueq taon kurang. Berarti lamun tiang pelungguh setelah sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," kemudian langsung angkat naik sugul leq masjid, berarti termasuk tiang pelungguh dengan saq sombong, dengan saq wah cukup, ndeq naraq kebutuhan malik juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sembahyang masih keriput nike. Masih lueq taon side, nah, isiq tetumbuk niki. Basen Imam Ibnu Athaillah Al-Askandari, salah satu ulama saq tao gabungan antare ilmu syariat kance ilmu hakikat. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan dengan keberkahan muzakarah tiang pelungguh mangkin, adeq sire genem lueq-lueq entat zikir, lueq-lueq entat beristighfar, lueq-lueq entat bertasbih, lueq-lueq entat bace salawat juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terlebih-lebih mangkin leq bulan Rajab dan sudah memasuki malam ke-13. Berarti wah tame leq 10 kedue bulan Rajab. Berarti malam ke-13 mangkin. Berarti karing 47 malem. Karing 47 malem tiang pelungguh bedait kance bulan suci Ramadan. Ie pun silaq persiapan iman tiang pelungguh. Ie pun di dalam hadis Nabi, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidu imanakum." Perbaharui iman kalian, pesolah iman kalian, pekuat iman kalian, perbaiki iman kalian. Qila ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana? Kemudian para sahabat beketuan, demen Nabi bebase baruq perbaharui iman, pesolah iman, pekuat iman. Kemudian para sahabat ie pun beketuan, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Berembe entan pesolah iman? Berembe entan perbaharui iman? Berembe entan perbaiki iman? Berembe entan perkuat iman, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Napi jawaban Nabi? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Adeqm lueq-lueq entan pade bace kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ie pun silaq dengan toaq, papuq baloq, paman bibiq, kali kakaq tiang hormati dan cintai, berembe entan perbaharui iman leq bulan Rajab ni. Adeq terus cas iman tiang pelungguh dengan zikrullah. Sehingge dateng bulan Ramadan, wah pul wah cas iman tiang pelungguh. Lamun wah pul iman tiang pelungguh, cas iman tiang pelungguh, mulai malam pertama berarti at istiqomah. Gawe sembahyang tarawih 23 rakaat kance sembahyang witir. At istiqomah tingkatan ibadah amal soleh, ketaatan tiang pelungguh selama bulan Ramadan, mulai malam pertama sampai malam terakhir. Lamun wah cas iman tiang pelungguh meluiq. Laguq lamun 5 persen, nggih. Arti wah mangkin malam 13 bulan Rajab. Ni naraq bae kesiapan tiang pelungguh mele cas iman tiang pelungguh saq araq ini dalam ati. Berarti datang bulan Ramadan, malam pertama dulu cuma cas iman tiang pelungguh maraq 5 persen. Lamun wah 5 persen berarti malam pertama no doang dan penoq masjid teteh. Malam pertama doang, Bapak, wah, Bapak, iye taoq lueq masjid tiang pelungguh. Berarti malam kedua, lamun malam kedua jaq, sirin maju sah. Napi sebab? Tuh. Gara-gara baruq jelo pertama ne bebuke no, mun susahan, apean kelaq sine bebuke. Silaq. Iye mun susahan baruq peneng. Sehingge demen susah mulai no kelemaq-lemaq jok peken Renteng atau peken Sarapat-rapat. Mulai wah beli kol, misaln piaq weci, lemaq wah piaq weci, malik kan piaq tahu isi. Malik kan piaq pisang goreng. Leman beli es buah, wahan beli apel, wahan beli macam wah buah pir, wahan piaq es buah. Iye sampun susah, gelisah. Wahan piaq es buah, malik kan piaq es kelapa muda. Wan piaq, ndeqman beli ambon, wan beli puntiq sabe, ndeqman beli puntiq ape aran siq dengan piaq kolek saq lain. Wan piaq kolek malik kan piaq bubur kacang ijo. Iye sin penengan, Bapak, mun susah. Baruq sehingge napi terjadi, buke pertame, kemudian malam kedue, terawih, berarti iye sere jauq eleq Allah. Mulai nuah sirin maju sah, enggak nekan bertahan, begaq rame, nggih, kebiasaan tiang pelungguh meleq Lombok, 10 pertame bulan Ramadan. Dateng 10 kedue bulan Ramadan. Wah. Sanu sesapul doang ini, setenge sap, syukur-syukur. 10 terakhir, padahal silaq dengan taat pade, "Fadzakir, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Silaq saling memberi peringatan, saling mengingatkan. Soal saling mengingatkan itu bermanfaat juga dengan saq mulai kan tame bulan Rajab, tiang pelungguh tetajah di tuan guru, kiai, ustaz, para pendakwah, para penceramah. Ya, lamun tame bulan Rajab, silaq pade lueq-lueq entat nunas bedoe, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Leman hari-hari setelah ngebang lime waktu, bace Allah, ndeq tao belagu laguq tiang. Mun laguan, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ya Allah, berkahilah kami leq bulan Rajab, berkahilah kami leq bulan Sya'ban, dan pertemukanlah kami dengan bulan suci Ramadan. Sebulan pulet nunas maraq eno. Terezekian tican bedait kance bulan suci Ramadan, bedait kance bulan suci Ramadan, napi sebab abot? Napi sebab males? Persiapan iman ndeqman mateng, nah. Apa saya? Yang pun silaq mumpung saq tame pembahasan berembe tetap perbaiki hubungan diri kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu dengan memperbanyak zikrullah. Mumpung saq bulannya Allah, silaq selain istighfar, silaq lueq-lueq entat zikir. Terlebih-lebih dengan kalimat, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yang pun termasuk zikrullah nike, ie jadi penembel, tambel, tembel. Waktu-waktu inaq-inaq sai papuq, waktu baja kurang intan beribadah, kurang intan beramal soleh, Kurang tan gawe ketaatan. Napi silaq tambel umur-umur saq wah lalo, waktu-waktu inaq sai kuaq papuq, waktu bajang. Kurang tan sembahyang, kurang tan ibadah, kurang tan gawe amal soleh, jari tubuh iliq mangkin waktu saq toaq adeq lueq-lueq tadzikrullah. Isiq tatambel umur-umur saq wah liwat. Isiq tatembel, terlebih-lebih silaq adeq tetep bace amalan ijtimak pengadeq-ngadeq datoq ike Muhajirin. Araq rahasie, rahasie saq sangat beleq leq dalem ijtimak nike, laguq masih terahasiaan, masih tetutup. Nah, silaq bae lamun tuah bacen piran ndeq tao tebukaq rahasie. Apakah setaun, 2 taun, 3 taun, atau 10 taun yang akan datang? Yang pun intin pokok araq rahasie saq tersimpen leq dalem wirid ijtimak Darul Muhajirin. Dan mudah-mudahan kalian sekali napi saq tiang sampeang, juk dengan toaq atau balaq, paman bibi, kali kakaq saq hadir, maupun saq ngendeng leq gedeng, leq bale, nggih, mudah-mudahan terezekian, taufik, hidayah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin lisan tiang pelungguh, lidah tiang pelungguh nike selalu basah dengan mengingat Allah, menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kalian sekali dengan keberkahan, keistiqomahan, dengan toaq, balaq, paman bibi, kali kakaq saq hadir setiap malam Sabtu, mudah-mudahan tiang pelungguh beromboq keberkahan leq bulan Rajab, beromboq keberkahan leq bulan Sya'ban, dan disampaikan terezekian bedait kance bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat dan iman sempurna. Amin, amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ويفرج عن المسلمين ولمن عمر هذا المسجد أو تعلم فيه أو صلى فيه أو تصدق عليه أو تردد إليه أو فعل فيه خيرا سابقا أو لاحقا. أن الله يكون في عون الأحياء ويرحم الأموات ويغفر الذنوب ويستر العيوب ويكشف الكروب ويلحقنا بالحبيب المحبوب. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آخر دعوانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.